Ekwe, eñin ej aolepen pojak ko jibadekde rein rekar kōpooje ñan jọteen in rainin. Enana bwe ejako aolepen eklejia eo, ñe en kar pād aolep, koṃeañ ban kar kōṇaan program. Ekwe, kōnnaan kein reiiet wōt, ñan ij kōjepḷaaktok ñan ri-pāleen rein jinen im jemān bwe erro en bōktok naan ko reṃṃan tata.